Aw, maram na ko ti mo kapalaran niya nga maabot nga 2024 sulod tuig. Ang problema yan ha, ang problema ko, kada bagis, us kalibot akon aro. Wala problema, kaya mo ta kwarta. Kau pa ito na akong balay. Magkutan, irkong gudman. Makanto ako ha, manhula. Kaya mapahula ako ito na akong kapalaran. Yan na 2024. Kaya didibo na ako sunod nga bulan. Wala pakpakaw, yab. Kat ini, sasaradan ko ang balay kay bahay na ito pangawatan. Kadamot ta kwarta. Kadi ako. Maupay. Amo na na dito balen manhula. Maupay ko na aniya na. Para makapatigo. Maupay. Oy, ano? Ikaw ton manhula. Oo, ako tong para panhula. Dati pa to kay nag-retire na ako, iba ko hinkuan yan ha, para panambal na ako. Bisan papahula gad ako bisan niya nala kay hatagan dorda ko nga korta kay dakot akong korta yan ha. Sige kay nagko na gad ako. Mundang na ako pag pinanhula. Nagpipinanambal na ako yan ha. Ano di mo ginpapahula? Ginpangawatan ka. Waray ga dito na akong gadla kapalaran nga maabot yan ng 2024. Awa mo mga trabaho dati, hustler ako ito. Ito. Daw. Wala ka man hiranat. Okay. Ay, di mo, tuong nga kamot. Ade. Ito wala. Ade. Mau pay unta ko. Damo nga hawat mo kwarta kay damo tim kubal. Mau pay gud matigon niya takon. Maram na ako ti mo kapalaran niya nga maabot nga 2024 sulod tuig. Ang problema yan ha, ang problema ko, kada bagis, us kalibot akon aro. Wala problema, kaya mo ta kwarta, babayaran ko ikaw. Ini nga bagis nga tika din mo, yan nga maabot nga 2024 sulod na tuig. Magliriko ka. Us kalibo. Ano ha? Bayad lang ako. Kalibo. Tadi liot iba. Ini. Oo. Pakibarit akong kapalaran yun na nga 2024. Ito yun nga bagis nga tika di kay ruhalaba. 1.5 takarohin kay halaba. 1.5 di ba nagsabot kita? Dili kay, kung kadila, us kalibo na takaro. Sige, wala problema, kaya mo ta kwarta, sige. Ini nga tika di ha, ini 1.5 ini. Oo, sige. Ini nga bagis ni mo nga tika di, yan nga maabot nga 2024, sunod nga tuig. Magmamobile mo love life. Makakatarakahin, maarasawan ni mo. 1.5. Okay to. 1.5. Kalibo. 1.5. Ini nga bagis nga nakros han mga bagis nga tanan nimo didi. Ini nga tikade. Kalibo lay ni ka rolipot. Maupay imo kapalaran niya nga 2024 sunod nga tuig. Imo maasawa sunod nga tuig. Magkakamayana dayon kamon usa nga anak. Kalibo. Anay, mabayad ka anay. Magupay tim kapalaran sunod nga tuig. Ade. Naubos naman naton nga tanan mga bagis dinhi mo palad. Ini nga tanan, kukuha naton, hulaan naton na tanan nga bagis. Sunod na, kay wari pa kwarta yan na, mabalik na lang ako, sunod. Sige, balik na lang, di mo lang pirmi. Tano, maka din ako. Dili pa, kaya ni mo pagkanhiya akon, pagpahula, ibalaan mga bagis sa didihan palad. May dako din hingin tatawag nga fee, 5,000 ita akon araw din, pagpatiguha akon. Kamamahal man ito nga pistika. Mabayad ako. Barato na nga na ito, bis ka din magmakiana, barato tak araw din Sige, mabayad ako. 5,000 na ito, 5,000. Di 5,000 ini ha. 5,000 eh? Sige, hinay. Balik na lang sunod. Sige. Balik na lang. Makadi ako. Mabitim kapalaran. Buhay na sa tunga tao. Mupit niya kapalaran niya na nga. Maabot nga 2024. Nakakwarta lugod ako. Imbis nga, dirinak na nuhula kay parpanambal na kyan ha. Ako nakuha nga kwarta. May na nakigaranda yan na nga. Nutsibuhin na nga nihin. 31. Kasirte ko.
Aba daw, ito nga. Manuhula. Kamahal manukot nga pistiya. Labo pa nuldaper. Pero sige la. Kay, mo pa matakapalaran yun na nga. Maabot nga 2024.